Hace años que no voy a clases. Es imposible. Hola. Soy Luke. Kate. Pareces muy lista. Puedo copiarte ¿Aprobarás a mis costillas? hasta que sea el mejor. Deberíamos irnos. No puedo estar aquí. Te extraño, amigo. Amigo, yo también te extraño. Y muchísimo. Pero te diré algo. No te creo. Creíste que no sabía. ¿Qué cosa? Andre, ¿de qué está hablando? No deberíamos hacer esto. ¿Y si Luke se entera? Sí, creo que tienes. ¿Cuántas veces? ¿Esto es en serio? ¿Era real? Ella no te obligó a hacerlo, ¿sí? Querías hacerlo. A mis espaldas. Pues perdóname. Creí que eras mi mejor amigo. ¡A un lado, idiota! ¡Qué horror! No puedo cambiar. Mis poderes tampoco funcionan. ¡Marie! ¡Ya! ¡Ya! ¿En serio, Andre? ¿Eres de esos? ¿Crees que no me siento como porquería? Yo la amaba. Oye, deja de mentirme.